Ravguangc khou buan kai, mi khou nei ruina kaganv gaymei tiiloumei thei layna, asei Chabuan Kam khatni Poupei Kheiroi Research and Development Council, North Eastern India tuang branch khat ruina youth wing tuang branch le karuna, asei tingmik mi gay pi nungc, asei twna gaanv guang karu lana, asei tingmik khou workshop tingkum pum hei kumna swlou puni the. Workshop samei khou kachap kariak tuang kathay nimei, khwang phu khang, lulat kathay khang, lam lu lamlat, hei kummei tuang le ku hei sei tingmik nami khou ruina kumna chada thau puni the. Kummei thei layna, asei kum guang nimei gaanv ngai khou kumna thingding nimei tuang program ni nai the. Kumna nowsuan, nowla nimei tuang program kan naimei zaeng khou ruina, sei Kaguiluang Kailuang khou hei, tumei na kanei, gaymei na kanei kumna nowsuan nimei tuang nai the. Gungguiluang le, chakhwang swmei Gungguiluang nam Sabaspur mei le karuna, Kaguiluang le kanei karuna sei luan guang nimei, ringai le khatni naphun bu khou kumna, nowsuan nowla nimei tuang nai the. Kummei thei layna, hei nu kam asei hei guang kaduaimei kaba thu, thingding nimei tuang lulat khatni thingding nimei lam lu lamlat tei kathay kariang khang swna asei hei, kumna guang karu tuang the. Kummei thei layna, hei nu tuang trainer kam kiang kumna nai the, pou dai pou kamei the, mi tangmei Chingkhwan Gangmei, kumna Amuna Gangmei, karamhmei ruina hei asei tuang program hei, workshop hei kumna, kanu kam ruina trainer tuang karamhmei rui chamluang nimei thei layna, kanu kam ni kai puni the, kumna hei kanu tuang banner ni naplou bam the, kanu kam trainer the, kumna tingkum pum haramei, tingkum pum haramei twna gaanv hei kumna khwang baimei tuang, guay chei kapitmei tuang lulat, lam lu lamlat hei kummei hei training hei workshop hei tingkum pum kumna sw ta tan the. Kummei thei layna, twna gaanv nunc kam kian, khat rui nam nam khou kasw kandai, heipou, twna gaanv nunc kam ta kumna karianlou bam tuang the. Kailuan, kangai joint celebration kala, chakhwang swmei pou Kadunlou pou ruina, Joint Secretary Poupei Kheiroi Research and Development Council ruina, mei rui tii patlou kummei, sa patlou kummei thei layna kaluan dana, seiluan guang nimei, 13 December pui nai, buthan zaeng nei khat pui nang Gandhi Bhavan khou haramei kumna workshop, mei tuang gaanv ngai joint celebration tu pu the gaanv ngai, Assam state level tuang gaanv ngai hei Gandhi Bhavan khou tarik, buthan zaeng nei khat paan pui nung, gaanv bu, buthan zaeng nei khat pui nung, hei kumna, Gandhi Bhavan khou state level gaanv ngai hei ngailou puni the. Kumna meic gaymei tei ni huay cha e, nam nam khou bammei kasw kandai twna gaanv khatni takpui nunc kam, mi tuang nunc kam, gaanv phuangmei nunc kam khou rui thauna, khangguang nunc kam khou rui thauna, zumei ta kumna zaeng gayna huay the, state level gaanv ngai hei kumna ngai tuina ngailou khang, kumna sei tini khou hei workshop ni, hei reymei swna workshop ni sw thau rey the, twna gaanv ta na, hei kumna meic gaymei ta huay cha the, cooperation hei meic gaymei na chapna kumna swlou khang, thuanc ku the. Gudam kini na, gudam khe, gudam kite, gudam kite. Gudam khe. Kumna lu thak kum te kumna kai. Kumna sw lai na. Kumna ni lu thak te kumna sw lai. Lo kai te. Kumna, kumna sw ni hu te sw ni mo te ta. Lu te kumna. Tuna gam te, gam te, kuna lam. Gam, Same nei sa de ram kho. Russian tu Russian nei sa. Workshop cum training session khou ai alau ta puan guay ta, guay te kati pi hei, kaluang khatni kakhwan ta tiklou tho twmei zaeng khou na asei, ai lui mak trainer khat tu, nunc guay khou guay cham e tuang khou. Kumna ai thay mak sini, taw sa nunc guay chaguang guay ta ai kakaeng le kakhwan ni pilou pi the. Kumna taw ai ding guang the taw mei le mei zau. Kasw na bam ni ding guang the, kaguan akhat rui na, taw lo, taw lo, twna le, kasau lo, twna mapi kanam sau pia, sau pia, kakaeng, kakaeng, tagu, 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 tang din, tang din, guay chai, guay cham chai, taw lo, taw lo, twna le, kasau lo, twna mapi kanam sau pia, sau pia, mi ta khat ta kan the, saeng, saeng mai the, akhat rui na, kumna luang mai mak ni nai. Taw lo, taw lo, taw lo, taw lo, taw lo, taw lo. Mi rui na the luang mai the. Mi hei meic gaymei hei muan gaymei ri ni. Mi kanei pang kum peyna kan khou ni. Kumna kaluang mai mi nai the. Kumna, hanu guay state level ngai ni khou, December 13 tarik khou mi hei hanu guay performance ni mi yang ta sei hei. Workshop na ta kai sw ta. Mi khou bang ni guay. Morning guay bam the. Mi kum pum e, nunc guay workshop tu e, sam the, nunc guay performance, kadaimei, kadaimei tuang festival khou tei participate sw ni liang na, nunc taw bam the kana, nunc guay morning, morning. Kamei thaymei taw, ti lo tuang the. Thaymei la, ne ka song thaymei le tu the.